berapa tuh? 20 bulan. Wah, telas kanat penyelap. Vetta tamilist kinni. Tamilist kinni ja tamilist kinni ma tea. Ja, ja nüüd ära väga kõvasti aagi, aga paras jagu sul on tamil. Rahulikult. Rahulikult. Ja kui minna tahad, lase natuke nii järgi. Väike risk. Aaviks ikka. Oks ta ei. Mõõdu võib isegi välja anda. Väga kaua ootama ei pea.